Selamat pagi pemirsa, tetap sehat dan semangat ya. Sekarang ini saya sedang berada di depan tumbuhan liar yang banyak tumbuh di semak-semak, hutan maupun pinggir jalan. Nama tumbuhan ini adalah tumbuhan pecut kuda. Kuda ini merupakan salah satu tanaman yang dapat tumbuh secara liar di negara tropis seperti Indonesia. Dan pecut kuda ini sebenarnya berasal dari daerah Florida, Amerika Serikat. Pecut kuda ini termasuk jenis tumbuhan liar yang sering dianggap gulma. Itu memang benar karena dapat merugikan tumbuhan lain di sekitarnya. Bunganya dapat mekar sepanjang tahun tanpa mengenal musim. Mekarnya bunga hanya bertahan dalam waktu 24 jam. Ini yang menjadikan alasan kenapa informasi ini saya bagikan, terutama untuk mengobati batuk berkepanjangan. Karena di dalam tumbuhan pecut kuda terkandung zat alkaloid dan glikosa flavonoid yang memang berkhasiat untuk berbagai penyakit. Untuk mengobati penyakit dalam, Anda hanya perlu merebus 4-5 bagian batang yang berbunga. Cuci terlebih dahulu hingga bersih, kemudian rebus dengan 3 gelas air. Biarkan air mendidih hingga tersisa menjadi 1 gelas. Minumlah setengah gelas pagi dan sore. Untuk pengobatan luar, Anda dapat menggunakan 10 daun pecut kuda yang ditumbuk hingga halus. Caranya, pasta dan daun yang sudah halus tinggal ditempel pada bagian kulit yang sakit. Jangan lupa menggantinya setiap 12 jam atau kurang. Untuk lebih jelasnya, saya akan memberikan resep dari tanaman pecut kuda untuk mengobati batuk berkepanjangan. Silahkan tonton video berikut ini sampai selesai ya.